Siyabona ke kuSupport St John's Ward 7 kulapho ke iVusi Sizwe TV channel izobona umsebenzi ke sibulela ke napha kwi-OR Tambo kakhulukazi mama uMaphosa umawethu Mbasane uMr Mankayi ioffice kaMEC SSB siyabulela apho eBhisho siyabulela abantakwethu ngokuthi nikwazi ukusondela sibona ke lento inhle kangaka yokuba lo bhuti ayifumana indawo bantakwethu ibilinyala eli nansi lendlu yakhe linyala andazi noba ngu2 meter phinde kwelinye icala mhlawumbe ibe ngu2.5 meter into nje encinci ekubonakala into yoba ubehleli kuyo futhi ibingamuwela nanini bantakwethu silapha ke kulomzi wasentsimbini wakwaTisi ukuzobona esisimanga kodwa ke siyavuya nansi indlu yakhe bhuti bulela abantu bakwarhulumente. Siyabulela kakhulu amazwi awambulelwe nawo mancinane ngoba kubi kakhulu bekukubi kum ya ngoku ndiyabulela kakhulu urhulumente odeske wazondipha le ndlu uba ndihlale kuyo ndihlala kule ndlu sendilala apha kuyo. Khawukuphendule laa nto ndike ndayithetha phaya phandle ndisithi awunokonwaba na xa unokunikwe noba yi-peace job ukwazi nje ukuze ukubeka into etafileni nawe ukwazi ukulala utyile ume namasenti awunoyonwabela loo nto xa unoba khona iprojekthi ongafakwa kuyo? Ndingonwaba kakhulu tata. Ndingonwaba kakhulu. Councillor siyacela futhi siyayiphinda le video sithi khawenze unako khawufake lo mntu sisicebisa umeya wasePort St John's siyakucela kwiimeko ezinje umntu makangade azive ingathi ubekelwe kucala kunabanye abantu. Kaloku bantakwethu kumnandi uba naye njengoba nendawo njena ekhombisa ukukhubazeka kodwa ndicinga uba angayonwabela into yoba anikwe isingqungqu azokwazi ukuthi atye angade kufuneka uba makahambe imizi ukuze abe utyile lusizi. Okay, nokukhubazeka oku kokulimala kwakhe akakakurholeli sizawuhambela ke kule nto kaTisi ndiyacinga into yoba siza ke siyimele sike sikhangele nogqirha esizoke sithethe nabo okungenani njengoba engumntu onengxaka nayo yokulimala ekubonakalisa uba nokusebenza sekunganzima ke sijonge uba ayinoba khona into engenziwa ngogqirha ba afumane isibonelelo sikarhulumente mhlawumbi. Okay, mhlawumbi itshe ikhona into enirhalela uyitsho yokugqibela senirayithi ngoku ne okanye ukubulela tata ubulela kakhulu umfana ezohlala lesafe naye azive elibuthongo ngoba kulaleki xa ulele endlini efana nale ebekuyo. Enkosi kakhulu.